Hello, nan zaten nan tho ṭha hai maw? Tuihing caan ah hiti vekin caan ṭha, caan sunglawi duhum zet in petu kan Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Amen. Tuihing caan ah hin lungawinak tampi ka nei. Kei tla hiti vekin Thuthang ṭha sim thei ding ih caan in rak vohtu upa pawl parah le tuihsun caan ih Thuthang ṭha a ngaitu nan zate parah lungawinak tampi ka nei si ti kha a hmaisa ka vun sim ta duh. Asile kan caan a rei lonak dingah Baibal Ca Thianghlim siarnak ka rak nei ding. Tuihing caan ih Thuthang ṭha ruat khawm ding ih ka rak hrilmi cu John a tumpi 14, a fate 1 ihsin 3nak tiang hi tuihing caan ih Thuthang ṭha kan ruah khawm dingmi ih ka rak hrilmi cu a si. Asile a siarnak ka rak nei ding. Nan thinlung mangbang hlah seh. Pathian zum uhla kei khal in zum uh. Ka Pa ih inn ah umnak hmun tampi a um. Um lo sehla cu ka lo sim zo ding. Nan hrangah hmun rem ding in ka feh ding a si. Cun nan hrangah hmun rem ih ka feh ahcun ka ra sal ding ih ka hnenah ka lo hruai ding. Cuticun ka umnak ah nannih khal nan um ve theinak dingah. A thu kan siarmi parah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Asile Pathian hnenah bomnak dil in thlacamnak kan nei ta pei. Kan Pa, kan Pathian in duhdawttu nung le thianghlim, tuihing caan ah caan ṭha, caan sunglawi duhum zet in pek ih, tunah Bawipa, na thu le hla thawn forhfial awknak nei ding kan si. Bawipa, kan Pathian nung, na rat salnak caan a nai zia tla, tuihing caan ah Thlarau Thianghlim in bulpak ciar kan nunnak ah na thu in sim thei dingah kan caan hmuahhmuah na kut thianghlim sungah lo hlan in, in rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in thla kan cam kan Pa, kan Pathian. Amen. Asile kan thu ah kan vun lut mei ding ih, tuihing caan ih thupi run tar ka duhmi cu Jesuh Khrih ratnak caan a nai. Jesuh Khrih ratnak caan a nai timi hi tuihing caan ah thupi run tar ka duhmi a si. Hitawk John, Thuthang ṭha John, a tumpi 14, a fate 1 ihsin 3nak tiang kan siar tikah Jesuh Khrih in a ratnak caan a nai thu hi in simmi a rak si ih, hi John a tumpi 14nak hi kan rak zoh tikah kannih Khristian ram ahcun a thei lotu zohman kan um lo ding. Cu ihsin kan Baibal sungah lar zetmi cu ziang a si ti si le cu, Saam nambat 23nak thaw hin kannih Khristian ram pawl ahcun himi thu a thei lo hi zohman kan um lo ding. Ziang ruangah ti a si le, zumtu pawl in harsatnak kan ton caan ah, zumtu pawl in mangbangnak kan ton caan ah, hi John a tumpi 14nak le Saam nambat 23nak pawl hi nitinte kan siar ringring ṭheumi kha a rak si. Tuihing caan ah a thar in ruah khawm ka duh nasa. Jesuh Khrih ratnak caan a nai. Khale, kan Baibal kan zoh tikah hin Jesuh Khrih ratnak caan a nai zia hi hinah hin fiang zetin kan thei a si. Cumi cu hitawk hmun ah John a tumpi 14 a fate 1nak ih kan hmuh vekin nan thinlung mangbang hlah seh, Pathian zum uhla kei khal in zum uh, tiah a rak ti. Hitawk hmun ah a pakhatnak ah kan hmuhmi cu Jesuh ih thupekmi kan hmu. Jesuh Khrih in ziangmi si a rak simmi, nan thinlung mangbang hlah seh, tiah in rak sim a si. Cumi cu zawi pawl hnenah a rak simmi a si. Jesuh Khrih in nan thinlung mangbang hlah uh, tiah a rak timi hi zo pawl ha an rak si? Zumtu pawl hnenah, zumtu pawl hi Jesuh Khrih in kan thinlung kan mangbangnak pawl hmuahhmuah khal hi a thei thluh a si timi hi zozo khal in kan theih dingah hin tuihing caan ah hin a thupi zetmi kha a rak si. Voi tampi zumtu pawl in harsatnak kan tuar caan ah, "Aw, keimah lawng men hmang, keimah tein si maw ka tuar, mangbang vansannak kan ton tikah keimah lawng in si ka tuar," tiah voi tampi kan rak ruat ṭheu. A si lamlam lo, zumtu pawl in harsatnak kan ton caan ah, mangbangnak kan ton caan khalah siseh, Jesuh Khrih in kan tuarnak pawl in tuarpi ve a si. Kan Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Nangmah lawngin na tuar lo. Jesuh Khrih na harsatnak, na mangbangnak pawl hmuahhmuah khal a lo theihpi thluh kha a rak si. Curuangah kan Pathian hi Pathian dang vek menmen a si lo. Pathian cungnung bik Pathian a si. Curuangah cumi biatu kan si hi ziangtluk in lungawi um so a si. Curuangah kan harsatnak, kan mangbangnak kan ton lai caan ah Pathian in in thlahthlam lo, Jesuh Khrih in in thlahthlam lo, Jesuh Khrih in kan mamawh in pe thei a si. Ziangtinkim a ti thei a si. Kan biakmi kan Pathian cu Jesuh Khrih cu fimnak, zaangfahnak, ṭhatnak, a zaten thil ti theinak a nei ti na zum a si ahcun, anih cu siangpahrang a si ih a fale kan ṭulnak parah ziangtik lai caan khalah in bawm ringring ṭheutu Pathian a si. Hitawk hmunah Saam number 46 cang 1 ihsin cang 3nak kan rak zoh tikah ziangmi kan hmu? Hitawk ih a rak simmi cu Pathian cu kan beunak le kan thazaang harsat caan ih in bawm ringringtu a si, tiah hi Saam cangantu in a nunnak in fiang zetin a rak thei a si. Curuangah Pathian hi harsatnak kan ton lai caan ah in bawm ringring ṭheutu kan Pathian a si. A min sunglawi sin seh. Hinah Rom a tumpi 8 a fate 31nak ah ziangmi kan rak hmu ve? Pathian kan lam ih a ṭan ahcun zo in so in do thei ding, tiah hitawk hmunah Paul in ca a rak ngannak hi kan hmu thei a si. Paul in a nunnak ah a feng zetmi cu Pathian kan lam ih a ṭan ahcun zo in so in do thei ding, tiah a nunnak in Pathian lam, Pathian kan hnen ih a umzia, Pathian kan lam ih a ṭan ahcun kan ral pawl in in neh lo ding a si, timi hi Paul in a nunnak ih fiang zet ih a hmuhmi kha a rak si. Curuangah zumtu unau, tuihing caan ah harsatnak na tong maw? Mangbangnak na nunnak ah na tong maw? Na ton caan tampi a um ding. Cumi na tonnak pawl hmuahhmuah, harsat mangbangnak na ton lai caan khalah siseh, Jesuh Khrih in in theihpi, in tuarpi a si timi hi tuihing caan ah hitawk ah kan hmuh theimi kha a rak si. Curuangah Jesuh Khrih in ziang a rak ti, ti si le cu, nan thinlung mangbang hlah seh, tiah zumtu pawl kan nunnak ah tuihing caan ah Jesuh Khrih in a thar in in theihter leh salmi cu a rak si. Hitawk hmun ih a rak peh salmi cu ziang a ti? Kei khal i zum uh, Pathian zum uhla kei khal i zum uh, tiah Jesuh Khrih in hi dungthluntu pawl hnenah, asilole mipi pawl hnenih a rak simmi kan hmuh theimi kha a rak si. Cumi cu ziang a si? Judah pawl in Pathian an zum maw kan ti si le cu an zum lutuk. Pathian cu ziangtivek tlukin an zum? Pathian cu Abraham ih Pathian, Isaac ih Pathian, Jacob ih Pathian, a nungmi Pathian ti ih Judah mi pawl in Pathian hi rak zumtu an rak si. Tuihsun ni caan khalah sisehla, leilung tlun ih a ummi a tam sawn sut aw sehla, Pathian na zum maw tiin sut aw sehla, ziangtivekin kan sawn ding? Pathian ka zum, tiah kan ti dingin nasa takin Pathian kan zumnak thu cu kan rel ding kha a rak si. Judah pawl khal in an rak zummi cu a rak si. Cule Jesuh Khrih in ziang a ti? Pathian zum uhla kei khal i zum uh, tiah Jesuh Khrih in a rak simnak kan hmuh theimi si. Kha, Judah pawl cun Pathian an zum nain zo an zum lo. Pathian ih a thlahmi a Fapa Jesuh Khrih Messiah a si timi hi Judah pawl ih an zum lomi cu a rak si. Tuihsun caan ah kanmah le kan umnak ciar in thusuhawknak kan tuah ding. Pathian kan zum kan ti nain Jesuh Khrih te hi siangpahrang a si, Messiah a si timi te hi tuihsun caan ah kan zaten kan ṭuat aw kei uh. Jesuh Khrih kan zum ve maw? Maw Judah pawl in Pathian lawng kan zum nain Jesuh Khrih kan rak zum lo tla a si men kei. Curuangah Jesuh Khrih in a timi cu, Pathian zum uhla kei khal in zum uh, tiah a ti. Tuihsun tuihni ah Jesuh Khrih zum lotu, Jesuh Khrih hi ka Bawipa le ka Pathian a si ti ih nunnak taktak ih co lotu, cohlang lotu tuihsun ni ah hin mi tampi an um a si. Unau, Tuihsun caan ah teh, nang teh Jesuh Khrih hi ka Bawipa le i rundamtu a si tiin na nunnak taktak in Jesuh Khrih hi na cohlang zo maw? Jesuh Khrih hi na zum zo maw? Na zum lo a si ahcun a pawi nasa ding. John a tumpi 3 a fate 15nak ih kan hmuhmi cu amah a zumtu, Jesuh Khrih a zumtu cu kumkhua nunnak an neih theinak dingah Jesuh Khrih a zumtu cu kumkhua nunnak an nei ding. John a tumpi 3 a fate 16nak khalah zokhal amah Jesuh Khrih a zumtu cu kumkhua nunnak an nei ding a si, tiah Ca Thianghlim in in rak sim a si. Curuangah tuihsun caan ah Jesuh Khrih na zum zo maw? Jesuh Khrih na zum lo a si ahcun kumkhua nunnak na nei lo ding a si. John cakuat pakhatnak sungah cun ziangmi in rak sim? Zokhal Fapa a zumtu cu kumkhua nunnak a nei a si. Zokhal Fapa a zum lotu cu kumkhua nunnak a nei lo a si, tiah Ca Thianghlim in fiang zetin in rak simmi cu a si. Tuihsun caan ah Jesuh Khrih kan zum zo maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu a si tiin kan zum zo maw? Na zum lo a si ahcun kumkhua nunnak na nei lo ding. Curuangah Jesuh Khrih in a ratsalnak caan a nai tuk ruangah ziangmi in rak sim ti le cu, "Kei khal in zum uh, Pathian an zum vekin kei khal in zum uh," tiah in rak sim a si. Tuihsun caan ah Jesuh Khrih na let khan zo maw? Na cohlang zo maw? Na neih lo a si ahcun maw, na thi ahcun kumkhua hrem hmun, kumkhua meilipi cu na kumkhua umnak ding hmun cu a rak si. Curuangah Jesuh Khrih cun kan sualnak ruangah cross parah a nunnak tiang liam in kan hrangah kan tuar dingmi pawl, kan pek thei lomi tiang a nunnak tiang kan hrangah in peksak a si. A thihnak ah kei tla ka thi ve tiin a zumtu cun a thawhsalnak khalah nunnak thar thawn an thosal a si, tiah Ca Thianghlim in rak sim vekin tuihsun caan khalah nang le kei khal in cumi thu cu Baibal in simmi cu nang le kei khal in kan zum ve kei uh. Cumi cu kumkhua nunnak kan neih theinak dingah a rak si. Curuangah Jesuh Khrih in Pathian zum uhla kei khal in zum ve uh, ti ih a rak simnak cu a rak si. A pahnihnak ah Jesuh Khrih ratnak caan a nai tuk. Curuangah ziang a si ti le cu a pahnihnak ah ka sim duhmi cu Jesuh Khrih in kan hrangah hmun a rem. Hitawkah cang 2nak ih a rak simmi cu, "Ka Pa inn ah umnak hmun tampi a um, um lo sisehla cu ka lo sim zo ding, nan hrangah hmun rem dingin ka feh ding a si. Cun nan hrangah hmun rem ih ka feh ahcun ka ra kir sal ding ih ka hnenah ka lo hruai ding. Cuticun ka umnak ah nannih khal nan um ve theinak dingah," tiah kan rak hmu. Cang 2nak ah, "Ka Pa inn ah umnak hmun tampi a um, um lo sisehla cu ka lo sim zo ding, nan hrangah hmun rem dingin ka feh ding a si," tiah Jesuh Khrih in zumtu pawl hnenah thu in tantami cu a si. Tuah Jesuh Khrih hi himi a rak sim ihsin kan rak zoh tikah cun kum ziangzat sung lai a rei, kum 2000 zikte sung lai a rak rei zomi kha a rak si. Jesuh Khrih tuah kan hnenah um nawn lo. Ziangah tuah nangmah le keimah a thisen ih a leimi zumtu, nangmah le keimah hmun rem in Jesuh Khrih cu a feh zo a si. Curuangah nang le kei hrangah umnak hmun rem in Jesuh Khrih a feh zo. Curuangah hitawk hmunah Korin cakuat pahnihnak a tumpi 5 a fate 1nak ah Paul in a nunnak ih fiang zet ih a rak hmuhmi cu van ah Pathian in kut ih sak lomi kumkhua in umnak ding hmun in remsak a si, tiah hitawk hmunah Paul in a nunnak in fiang zet ih a hmuhmi kha a rak si. Cule khawn hitawk hmunah ziangtin a rak sim lala? Hebru a tumpi 13 a fate 12nak ah a rak simmi cu, hi leitlun ah kumkhua hmun hnget kan nei lo, tiah a rak sim lala a si. Kha, zumtu pawl hi cuti si le leilung tlun ah hin hmun kan neih lo a si ahcun khuitawk hmun ah kan um ding, kumkhua khuitawk hmun ah kan um ding, nang le kei hi khuitawk hmun ah kumkhua in kan um ding. Kumkhua kan umnak ding hmun cu kut ih sak lomi Pathian in kan hrangih a remciami van ah kumkhua kan umnak ding inn kan nei a si. In petu kan Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Tu leilung tlun ah hin ziangti vekin ummi kan si. Leilung tlun ah cun khualtlawng vekin ummi kan rak si. Hitawk hmun ah Hebrai a tumpi 13nak, a fate 14nak khalah a rak simmi cu ziang a ti? Leilung tlun ah cun khualtlawng vek kan rak si, tiah a rak ti. Leilung tlun ah hin Korin cakuat pahnihnak a tumpi 5, a fate 17, 18nak kan rak zoh tikah Paul in a nunnak hi fiang zet ih a rak theihmi cu, kannih cu leilung tlun ah hin Jesuh Khrih palai kan si, tiah in rak sim a si. Cuti si le palai cun ziangmi si a hnaṭuanmi pawl? A hnaṭuanmi pawl cu ziangmi ha a si? Jesuh Khrih hnaṭuan in tantami cu ziangmi ha a si? Jesuh Khrih a hnaṭuanmi pawl cu ziangmi ha a si? Jesuh Khrih a hnaṭuanmi pawl cu Pathian le minung a rem aw lomi pawl kha remawknak hna cu a rak ṭuan ih, cumi cu Jesuh Khrih van a kai thluh hnuah nang le kei zumtu pawl parah hnaṭuan in tantami cu a rak si. Cumi hnaṭuan cu nang le kei in zumtu kan zate in cumi Thuthang ṭha sim dingin ṭuanvo tumpi kan nei. Curuangah nang le kei in kan sim dingmi cu ziangmi si? Thuthang ṭha hi kan sim dingmi cu a rak si. Tuihsun caan ah Thuthang ṭha sim loin leilung tlun thilri ah hin na buai pang maw? Leilung tlun thilri hi cu na buai a si ahcun leilung tlun thilri hi cu rei lo te sung a si. Leilung tlun thilri ih kan buai pang a si ahcun palai rinum lo kan si ding a rak si. Hitawk hmun ah John in ziang a rak ti? John cakuat pakhatnak a tumpi 2 a fate 15nak ah ziang a rak ti ti le cu John in zumtu pawl hnenah ralrinnak in rak pekmi cu leilung le a sung ih thilri pawl hi ngaina aw hlah uh, tiah ralrinnak in rak pek a si. Mi tampi cu leilung tlun ah palai kan si ti thei loin kan tuah lo dingmi kan tuah ih kan tuah dingmi Thuthang ṭha simnak sawn kha kan sim lo ih leilung tlun thilri ah kan buaipi sawn ṭheu a si. Thuchimtu pakhat in a rak timi cu, mi tampi sui khur ah sui lai dingin an rak feh ih an lut lam lawng ka hmu ih an suak lam ka hmu nawn lo, tiah a rak ti. Mi tampi in leilung tlun kan nunnak hi lennak kan duh tuk ruangah sum le pai hawl in kan nunnak tiang a rak cem ṭheu a si kha. Leilung tlun kan nunnak hi rei lo te sung a si, caan tampi kan nung nawn lo ding. Curuangah caan malte sung kan neih lai ah in thlahtu Jesuh Khrih ih hna hi kan ṭuan kei uh, Thuthang ṭha kan sim kei uh. Tuihsun tuini tiangah Jesuh Khrih a zum lotu minung tampi an um lai a si. Cumi cu an thisen man cu nangmah le keimah parah a ṭhum awkmi kha a rak si. Curuangah nang le kei in ṭuanvo tumpi kan nei. Thuthang ṭha Rom a tumpi 1 a fate 15, 16nak ah Paul in a rak timi cu Thuthang ṭha sim ding leiba ka nei a si, tiah a rak ti. Curuangah nang le kei leilung tlun ah rei lo te sung a nungmi kan rak si. Cumi ah Pathian hna kan ṭuan kei uh. Voi tampi cu minung kan sinak in kan kiangkap ih inn le lo ṭhaṭha kan hmuh tikah kan rak daw ṭheu. Inn le lo ṭhaṭha kan neih lo phangin nasa takin hna kan rak ṭuan. Banah paisa kan ret ve lo pang ding ti phangin nasa takin paisa kan hawl ih kan rak ret tum ṭheu a si. Mi tampi in kan ti dingmi pawl kan ṭhelh a va poi em. Curuangah tuizing caan ah nang le kei in leilung tlun kan nunnak san hi thei in, in thlahtu pa ih hrangah rinum zetin palai hna kan ṭuan kei uh. Kannih cu leilung tlun mi kan si lo, kan kumkhua hmun ding taktak cu tlun lamah Pathian in inn ṭha, inn mawi, inn nuam tak cu in remsak a si ti hi tuizing caan ah a thar in kan theih dingah run sim ka duhmi kha a rak si. A pathumnak ah, John a tumpi 14nak a fate 3nak ih kan hmuh vekin, ziang a ti, ka rak siar ding cun, nan hrangah hmun rem dingin ka feh ahcun ka ra kir sal ding ih ka hnenah ka lo hruai ding. Cuticun ka umnak ah nannih khal nan um ve theinak dingah. A pathumnak ih run sim ka duhmi cu Jesuh in in hruai cing ding, Kan hrangah hmun rem dingin a feh zo. Cuih sin ziang a ti, ka ra kir sal ding ih ka lo hruai ding a si, tiah zumtu pawl Jesuh Khrih in hitawk hmunah thu in tanmi kan hmuh theimi cu a si. Kha, Jesuh Khrih in in hruai cing ding a si. Leilung tlun hi kan um ringring lo ding kan rak ti zo kha. Leilung tlun hi kan umnak ding hmun a si lo. Ziang ruangah Jesuh Khrih a ra ding? Amah rori in thu in tantami cu nan hrangah hmun rem in ka feh ding ih ka ra kir sal ding ih nannih cu ka lo hruai ding a si, tiah Jesuh Khrih in thu in tantami cu a rak si. Curuangah nang le kei hi Jesuh Khrih ih ṭongkam hi kan rak zoh tikah tuihsun ni tiangah a ṭongkam hi pakhat hman a sual a um dah lo. Curuangah himi khal hi ka ra kir sal ding ih ka lo hruai ding a timi khal hi ziangtik hmanah a pelh dah lo dingmi cu a si. Curuangah Jesuh Khrih in in ra hruai leh sal ding. Thesalonika cakuat pakhatnak a tumpi 4 a fate 16, 17nak kan rak zoh tikah Paul in a rak simmi cu ziang a si? Vancung ihsin tawtawrawt an tum tikah cun a itthatmi pawl cu an tho hmaisa ding ih, leilung tlun ih a nungdam ih a ummi pawl cu mitṭhep kar khat te ah cun ti danglam kan si ding ih, in rundamtu Jesuh Khrih cu van ah kan tong ding a si, tiah Paul in a rak thei fiang zetmi kha a rak si. Curuangah nang le kei hi Jesuh Khrih in leilung tlun ah in tanta lo ding, ni khat ni ni ah in hruai leh sal ding a si. Ziang ruangah so Jesuh Khrih ratnak caan a nai? Jesuh Khrih ratnak caan a nai zia hi tu kan leilung tlun khalah sisehla, harsatnak, buainak, ṭahnak, raldo thawm pawl hi atu khalah sisehla nasa zetin a um reromi cu a rak si. Curuangah hibang pawl hmang khalin sisehla, Jesuh Khrih ratnak caan a nai tuk a si timi hi zumtu pawl in kan nunnak in fiang zetin kan thei kei uh. Kannih zumtu pawl in kan nazi cu ziangmi a si? Leilung tlun pumpi hi a si. Leilung tlun pumpi a feh dan hin Jesuh Khrih ratnak caan a nai tuk a si ti hi zumtu kan nunnak ah kan thei kei uh. Kan ṭhangharh taktak hi a cu thlang a si. Curuangah zumtu nang le kei in kan nunnak, kan caan pawl hi leilung tlun ah hmang men loin amah Pathian hrangah rinum zet ih kan hman a ṭul kha a rak si. Tuah kan zoh tikah leilung tlun ah hnangamnak rengreng a um lo, hnangamnak hi pakhat hman a um lo. Leilung tlun ah hin kan zoh tikah ziangmi pawl si? Buainak, harsatnak, mangbangnak pawl lawnglawng hi zumtu pawl kan nunnak ah leilung tlun ah a thleng reromi cu a rak si. Curuangah kha tunah hin kan theih dingmi khalah do awk thawm a um, ram khat le ram khat. Cusin ram pakhat sung hmanah, a ram sung rori hmanah tuah do awk thawm a thang rero cu a rak si. Hnam khat le hnam khat pawl tuah an do rero kha a rak si. Hibang pawl in Jesuh Khrih ratnak caan a nai zia hi a thar in kan nunnak ah hin kan thei kei uh. Jesuh Khrih a ra leh sal ding, zumtu nangmah le keimah in hruai dingin a ra leh sal ding a si. Curuangah Jesuh Khrih hitawk hmunah Amos a tumpi 4nak ah, a fate 12nak ah ziangmi kan hmu? Amos a tumpi 4 a fate 12nak ah cun, "Maw Israel, na Pathian tong dingin na ralring zo maw?" tiah a rak sim bangin, tuihsun caan ah nang le kei tla kan Pathian tong dingin kan ralring zo maw? Jesuh Khrih a ratnak caan a nai tuk thlang a si. Ziang dang caan tampi kan hngak nawn lo ding. In rundamtu, in duhdaw zet ih kan hrangih a thitu, kan duhdawt zetmi Jesuh Khrih kan tonnak caan a nai tuk zo a si. Curuangah tuih caan ah u le nau le nu, leilung tlun ah reipi kan um nawn lo ding, Jesuh Khrih a ra cing ding, in hruai ding kha a rak si. Curuangah Jesuh Khrih tong dingin na ralring zo maw? Na ralring lo asile tuihsin kan timtuah kei uh. Jesuh Khrih ziangtikah a ra ding ti kan thei lo. Tuihzan caan ah tla a ra men thei, thaisun caan ah, hmaikar ah, hmaithla, hmaikum khalah a ra men thei. Curuangah zumtu nang le kei cu ziangtik lai caan khalah ralring tein kan um kei uh. Jesuh Khrih kan tonnak caan a nai tuk thlang a si. Jesuh Khrih a ratnak caan a nai tuk thlang. Curuangah nang le kei kan tuah dingmi pawl, ziang ruangah leilung tlun ah ka um, ziang ruangah tuihsun tuihni tiangah Pathian in ka nunnak zuah lo, ka nunnak la loin ka nunnak hi ziang ruangah i zuah? Amai Thuthang ṭha sunzom ih simtu dingah ka nunnak hi tuisun tuini tiangah i zuah a si. Na nunnak a lo zuahnak cu a Thuthang ṭha karhzaitu dingah Pathian in a lo hman duh ruangah na nunnak tuisun ni tiang a lo zuahnak cu a si. Curuangah tuisun caan ah hin a thar in theihter awk ka duhmi cu Jesuh Khrih ratnak caan a nai tuk. Curuangah nang le kei in Jesuh Khrih kan cohlang kei uh. Jesuh Khrih kan hrangah vancung ram ah hmun inn ṭha tak in remsak a si. Leilung tlun kan inn le kan lo pawl cu mi in siatsuah thei hman sehla, tlunah kut ih sak lomi Pathian in inn in tuahsak, in remsak a si. A pathumnak ah, Jesuh Khrih in nangmah le keimah hruai dingin a ra cing ding kha a rak si. Curuangah tuisun ni ah Jesuh Khrih a ra cing ding a si. Na Pathian tong dingin, a lo rundamtu tong dingin, Jesuh Khrih tong dingin na ralring zo maw? Jesuh Khrih ratnak caan a nai. A thu kan simmi parah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Ka lungawi.